Si, manera bo mes a bisa ku djabièrnè último nos a tin nos rueda di prensa kaminda ku nos a keda presentá na prensa i públiko di Kòrsou ku despues di hopi aña ku Drag Race Association tabata para ketu, por fin 30 di aprel i 1 di mei nos lo por tin nos promé evento organisá dor di Drag Race i tambe pa mustra ku Drag Race, apesar di tin hopi tempu ketu dor di pandemia i otro faktornan, nos a kuminsá move bèk i lo bai tin kos na pista trobe. E ta bai tuma lugá na pista Ronde Klip dia 30 di aprel. Esei lo ta un evento, manera nos a bisa, di prep, dus ta bai tin traction pout, spesialmente pa outonan di drag. Anto dia 1 di mei, ku ta e di dos evento, ku ta King of Streets, nos ta focus tiki mas tantu riba outonan ku ta kore riba kaya normal. Inskripshon ta planeá pa dia 21 di aprel. E orario i e lugá nos lo anunsiá un tiki mas despues. Anto e idea ta pa tur hende ku ke duna mei na 30 di aprel i 1 mei por pasa 21 di aprel próksimo, schrijf in nan vehíkulo pa asina por partisipá na e dos eventonan benidero. Pa hopi aña largu drag racing tabata organisá dor di promotornan. Bo tatin hopi hopi tempu pasá Curaçao Drag Promotions, bo tatin despues bin Extreme Foundation ku organisá pa un par di aña tambe, despues bo tin e organisashon di Stillballen Racing ku organisá eventonan. Te ku i durante pandemia algun evento chikí aki aya. Pero for di den pandemia kaba nos di Drag Association tabata move i nos tabata den kombersashon ku e doñonan di pista, ku ta Fundashon Autosport Curaçao, pa por yega na un meerjaren plan pa por garantisá kontinuidat di drag race na Kòrsou riba pista. Dus uiteindelijk nos a logra pa den mart bezig pa firma un konvenio pa mas aña ku Drag Race Association mes ta organisá su karedanan.